bandera baitu mana na bako nga boire buya jama leta na ngoro kwa ndro njia kumanya kana mna sine ye mine special forces multipurpose Russian specs na tipta commando major general ono litukali alero etwe wa mangana kuro jimiti nga bandera baitumbe nga babere mbaje to bakabwato mwana kwa school bakamutibo egende kia karo tuacha twarangira twensi twaji gochunguza twana nga tari bandera babarenge nabantu bakonya kwete town ye itawa tusalire rieta lakini ntwababwati moja kwa moja ibage bintu abibwata twaminyokani bakatwababwata baonekana ho bare police mwe iko tokotaka kubeka mangana ya buyanga mangana atarenga itumbe ntu muna bana poda pona ndigende kintu anya kukeibwa nabantu bagotusumbwanza cyo kora kikonya kweta aga na ichiko tusalire rieta bamakuru bata anga na bana poda poda obo maana usobolimu so igende kingi amenya kana ndo bonso ababwatira no bare police mwe asa ya mainge tinde ukwana mangana mange na ande ntu etwe bangete mune stage ekero omutinyo kabere ntwe tukabeka na moto katanga muntu ndo bwense utanyometi tari gotoka stage yeto tukaseria abantu barana bagaka banyometa babwate family chabo babwate ne chinyomba ase chiko iko muntu tari gotika mokae achikomnyokia abana abantu anyoranga neibaga no bire moinabo twaibekire police muna batakire tinde tukwana mangana mange yanda ngelia deputy yane nerara abakwani abantere babaitumba bagaka bakokorega sibakwiriye nabakwanirwe irire intutumbe ntutagetibo chabo nane tutagetibo chinga ekera abantu bakorandaranda gaiga bataka gutumikerie teri itumbe ngana abana boda boda bale guchikurepu omwana standard 7 egente gitwage kanire mwankani negente so bone togukwana yamuna abantere abarunde baitumbe bakorega si boda boda nduna abantu bwati gi family tokogenda katokorega muntu onde bwensi gochakera bona ugotoko gokorega si tumba otobwatiri batiri itumbe okoere kanina no montera bari omuntu uyu atokika ereba wasere etaribo egento ya kabere ntagete kwana nkeringa ebibage byekara twabibwa mangana ibono mambya nitwe twasoro sana muna abantere batwabali twababeke mwinaria tware gosaba lichiko ikoro mukondo tutagete koro ibage byukubwatu kuboje isika na ndo gotuchanda etorega igatokorega asitorige lichi family chaito so omuntu onde bwensi ogochikokorega situmba amamincha na sheria ite yabana boda boda eto kumubwata na kumuzbeka ime asibu abantere baito bagejiri sana ekerege ndege kobekwa ngani ntwa bana boda boda baitumbe to kuchiko tiringa abana ekigeteyo abantere so wasebiye byaso cy'uchine wakiri twakande twatebira abanta ubako na bakore bintu ga itumbe tutari kuba abanta basi